美しきクロアチアの首都ザグレブ。郷愁を誘うこの街には優しい笑顔があふれていて、訪れる者を優しく包み込んでいく。目に映る先ほどのお店でさらにいい情報をゲット。ネクタイ同様にこの町の伝統が詰まったあるお店を教えてもらっちゃいました。あ、ここかな？何か飾ってあるぞ。うわー、かわいい。先ほどのクラバトといい、この飾りといい、赤はクロアチアカラーなんですね。こんにちは。Dobar dan。小さなハートがたくさん吊るされてる。素敵ですね。Ovo su licitari, naročito licitarska srca i ona su hrvatski tradicijski božićni nakit. Znači Hrvati njima kite božićnu jelku. へえ。リチタルサルツェと呼ばれるこちらはクリスマスツリーに飾るオーナメントでした。キュートな飾りを作るのはこちらのオーナーニナさん。でもまだ夏だというのにこんなにたくさん作ってどうするのかな。Licitar je u biti vrsta kolača, slatkog kolača i dan danas svi njegovi sastojci su jestivi. これお菓子なの？ Izvolite, probajte, stvarno je jestivo. どんな味なんだろう。じゃあいただきます。少し硬いけどほんのり甘い。かわいいハート型の飾りはなんと小麦粉からできたクッキーでした。そしてキュートな形を生み出していたのはクッキーの型抜き。家庭で作られてきたため身近な材料や器具を使うのもポイントです。Ovo što mi sad radimo, to je želatiniranje. Dakle, kupamo pečeni licitar u jednoj smjesi. Ta se smjesa sastoji od vode, želatine i jestive boje. 食紅やゼラチンで真っ赤にコーティングした後は 2,3 日吊るして自然乾燥させます。乾いたらアイシングでデコレーション。もちろんアイシングの材料もでんぷんや片栗粉など食べられるものを使っています。18世紀末にクリスマスツリーを飾る手作りのオーナメントとして家庭で生まれたというリチタルサルツェ。飾るだけでなく食べられることからクリスマスを過ぎると子どもたちのお楽しみだったのだそう。そんな素敵な伝統が詰まったお菓子を連れて帰っちゃおうっと。クリスマスのオーナメントだけあってツリーやろうそくなど冬をイメージするものが多いみたい。中にはこんなにキュートな人形型も。いろいろあって
どれにしようか迷っちゃう。そうだ、最もベーシックなハート型を忘れてた。これよく見ると小さな鏡がついてる。Licitarsko srce svojim je i oblikom i bojom ima određenu simboliku. Ono je simbol ljubavi. Poklanja ga mladić djevojci i pitaju: ja ti darujem svoje srce, koga vidiš u njemu? Jasno, djevojka u ogledalu vidi sebe. To je ta strana, taj smisao ljubavi licitarskog srca. ハート型の飾りにはそんなロマンティックなエピソードがあったんだ。現在では結婚式の引き菓子など感謝や敬意の気持ちを表す贈り物として人々に受け継がれているんですって。伝統が生んだザグレブの小さな贈り物、そこにはかけがえ